A'udzu billahi minasyaitonir rajim. Bismillahirrahmanirrahim. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wassalatu wassalamu ala asyrafil anbiya'i wal mursalin wa ala alihi wa sahbihi wa man iktada bihadi ila yaumiddin. Allahumma ya Fattah, Allahumma ya Alim, Allahumma ya Khabir, Allahumma ya Mubdi, Allahumma ya Mu'id, Allahumma aftah alaina futuhal arifin waftah alaina hikmataka wanshur alaina min khazaini rahmatika ya arhamar rahimin. Allahumma arhamna bil Qur'an waj'alhu lana imaman wa nuran wa hudan wa rahmah. Allahumma dhakkirna minhu ma nusina wa 'allimna minhu ma jahilna warzuqna tilawatahu ana al-laili wa atrafan nahar waj'alhu lana hujjatan ya arhamar rahimin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun wa salamun alal mursalin walhamdulillahi rabbil alamin. Puji syukur kita kehadirat Allah Subhanahu wa taala atas pelbagai limpahan rahmat dan karunia pada kita semua. Alhamdulillah, pada pagi yang berbahagia ini, di hari terakhir Ramadan tahun ini, kita kembali bersama-sama dalam majlis ilmu kita ini. Mudah-mudahan Allah Subhanahu wa taala tak henti-hentinya memberikan kepada kita rahmat, keberkatan, maghfirahnya serta inayahnya, ya, sehingga kita dapat melalui kehidupan kita ini dengan baik dan kita dapat bertemu dengan Allah Subhanahu wa taala dalam keadaan hati yang suci bersih. Allah Subhanahu wa taala sangat mengambil berat dengan hati kita. Maka pastikan sebelum kita pergi meninggalkan dunia ini, kita sudah membersihkan hati kita. Illa man atallaha biqalbin salim. Kata Allah Subhanahu wa taala, yang akan selamat adalah orang yang datang bertemu dengan Allah dalam keadaan hati suci bersih. Maka misi utama kita dalam hidup di dunia ini adalah dengan berbagai dugaan cubaannya untuk melatih kita untuk membersihkan hati kita. Ya, betul Haja Basah, sedih sangat nak berpisah dengan Ramadan COVID-19 ni, ya. Ramadan COVID-19, ya, Masya Allah, ya, dia banyak ujian dan banyak dugaan, tetapi saya secara pribadi saya dapatkan adalah banyak nikmat dan kebaikan yang saya juga perolehi daripadanya, ya. Baik, tuan-puan kasih sekalian, tidak lupa juga kita menyampaikan salawat dan salam kita kepada baginda Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Semoga kita dapat sentiasa melaksanakan sunnah-sunnahnya, mengamalkan ajaran-ajarannya, sehingga di akhirat kelak kita layak di antara umatnya akan memperoleh syafaatnya dan juga dapat hidup bersamanya di dalam syurga Firdaus. Amin amin ya rabbal alamin. Baik, saudara fillah yang dikasihi sekalian, sebagaimana saya sampaikan tadi, pertemuan kita terakhir ini kembali mendetailkan mengenai kelebihan lebah yang Allah Subhanahu wa taala sebutkan di dalam surah ini, dan Rasulullah dan sahabat memberikan nama terhadap surah ini dengan surah An-Nahl, ya, surah lebah itu sendiri. Mestilah ketika ia dijadikan sebagai tajuk, ya, sebagai judul bagi surah ini yang panjang juga, ya, terdapat 128 ayat. Sebagaimana kita bincangkan sebelum ini, mestilah di dalamnya terkandung satu kelebihan, ya, satu kehebatan. Dan bahkan Rasulullah SAW pun bersabda bahwasanya lebah ini merupakan perumpamaan bagi seorang yang beriman. Kita ingin menjadi seorang beriman, dan seperti tajuk kita adalah seorang beriman yang produktif, seorang beriman yang akan menjadi yang terbaik, menjadikan dunia ini memang tempat untuk dia bersedia menghadapi kehidupan yang lebih baik. Ingat, dunia ini hanyalah umpama tempat transit bagi kita. Kita singgah sekejap, insya-Allah nanti kita akan meninggalkannya, kita akan berpindah kepada alam yang lain juga, tempat yang lain juga. Sebenarnya apabila kita menggunakan dunia ini dengan baik dan kita pindah tempat lain, maka tempat yang lain itu jauh lebih baik daripada dunia ini, ya. Maka ingat, kita ada, ya,
ada 5 fasa kehidupan manusia. 5 fasa kehidupan manusia adalah pertama, iaitu fasa alam ruh, yang mana Allah Subhanahu Wa Taala ciptakan kita serentak sebenarnya dengan semua yang ada di muka bumi ini sama, iaitu di alam ruh, masa di dalam syurga lagi bersama dengan nenek moyang kita itu Adam, Adam dan Hawa. Masa itu kita sudah diciptakan oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Maka Allah Subhanahu Wa Taala wujudkan kita ke muka bumi ini secara berpisah-pisah, berbeza-beza. Ada yang dilahirkan sebagai ayah, ada yang dilahirkan sebagai anak, tapi pada hakikatnya kita dulu adalah dalam keadaan sama sahaja, satu sahaja di alam ruh. Maka saudara fillah yang kasih sekalian, daripada alam ruh kita berpindah kepada alam apa yang kedua? Alam kedua adalah alam rahim. Alam rahim, alam yang mana kita berada dalam perut ibu kita, dan Allah Subhanahu Wa Taala memberi keistimewaan pada alam rahim ini, yang mana semua perkara dibekalkan melalui ibu bapa kita. Kalau di alam roh dulu, Allah Subhanahu Wa Taala sedia apa yang kita patut, tak payah buat apa-apa. Kalau masuk alam rahim, kita mengambil manfaat daripada ibu kita. Apa yang ibu kita makan, itulah akan kita makan. Masuk kita ke alam dunia, maka pada waktu itu kita berusaha sendiri. Kita pada peringkat awalnya masih bergantung pada ibu bapa kita, tetapi pada akhirnya kita akan berusaha sendiri. Inilah di alam dunia fasa ketiga, dan ia adalah fasa pertengahan. Dan kita akan berpindah selepas itu ke alam yang selanjutnya. Alam apa dia? Alam barzakh. Alam barzakh ini pun adalah tempat transit. Dia lebih kurang umpama alam rahim dengan alam dunia. Daripada alam ruh kepada alam dunia ada tempat satu, namanya adalah alam rahim. Dia sementara saja, 9 bulan 10 hari ataupun lebih ataupun kurang, kan? Dan alam barzakh pun seperti itu juga, adalah tempat transit yang akan kita singgahi, dan dia sebenarnya tak lama dibandingkan dengan apa? Dengan jalan ataupun tempat yang akan kita tuju lagi. Apakah yang kelima? Alam akhirat. Inilah alam yang sebenarnya, yang kata Allah dalam Al-Quran digambarkan sebagai lahiyal hayawan. Ia adalah kehidupan yang sebenarnya, kehidupan yang hakiki, yang mana di sinilah kita akan menentukan kehidupan kita, sama ada bahagia sebahagia-bahagianya ataupun kita menderita sederita-deritanya. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, jadikan dunia kita sebagai tempat untuk kita berbekal. Dan Allah menyebutkan dunia inilah tempat berbekal, tempat kita mengumpulkan apa yang akan kita peroleh, apa yang kita akan dapatkan di akhirat kelak. So saudara fillah yang dikasihi sekalian, maka oleh itu kita jangan lupa jadikan lebah sebagai motivasi kita, inspirasi kita, yang mana dia bekerja kuat. Seperti yang kita bincangkan semalam, bahawasanya di antara keistimewaan lebah apa dia? Iaitu bekerja kuat, yang mana kalau kerja yang dia buat tersebut dibandingkan dengan kerja orang lain, maka kerjanya jauh lebih baik, jauh lebih banyak yang dia buat, Masya Allah. Cuma dalam masa yang sama, kita kata lebah ini kerja secara sembunyi-sembunyi. Dia tak bising, dia tak tak hebahkan sangat dengan orang lain. So tuan-puan dan kasih sekalian, dan di antaranya lebah ini adalah orang yang waspada dengan musuh, kita sebut. Dia sangat berhati-hati dengan kemungkinan yang akan berlaku. Kak Syarifah Fatimah, line terputus-putus. Betul ke? Yang lain macam mana? Saya berharap yang lain dapat dengan baik. Baik, tuan-puan dikasih sekalian. Kemudian
kelebihan lebah kita kata adalah mungkin orang pandang dia lemah, hina dan apa nama dia tu, tak berapa smart sangat, tetapi pada hakikatnya adalah ia adalah satu makhluk yang banyak memberi manfaat. Demikian juga orang beriman, dia nampak dari luar mungkin orang pandang tak ada apa-apa, tetapi sebenarnya apa yang dia buat sangat hebat, sangat dahsyat. Sebab apa? Dia buat secara sembunyi-sembunyi. Alhamdulillah, tempat lain okey ya. TTDI dan alam okey. Mudah-mudahan Kak Sharifah tadi dapat line yang lebih baik. Alhamdulillah dah clear. Alhamdulillah, syukur. Baik, tuan-puan dan kasih sekalian, demikian juga tuan-puan dan kasih sekalian, lebah ini di antara makhluk Allah yang dia bekerja bukan untuk diri sendiri, tapi adalah bekerja untuk orang lain. Bekerja untuk orang lain. Maka oleh itu orang beriman seperti itu juga, dan dia berusaha, berbuat bukan hanya untuk diri dia, tapi adalah bekerja untuk mungkin keluarganya, untuk masyarakat di sekelilingnya, manusia secara umumnya. Inilah misi yang dibuat oleh orang-orang yang beriman, tuan-tuan. Dan perlu kita ingat juga, lebah ini siang dia bekerja, malam dia balik ke sarang. Tetapi balik ke sarang bukan maknanya diam, bukan maknanya dia relax, tidur saja. Maka lebah balik ke sarang, dia bekerja pula, dia sempurnakan sarang dia tu, rumah yang akan dia duduki itu, dia buat sehingga selesailah, dan dia dapat tidur berehat. Boleh dikatakan dia adalah makhluk yang tak pernah berhenti bekerja. Demikian juga orang beriman, ketika dia balik ke rumah setelah bekerja di luar, maka dia juga melaksanakan qiyamul lail seperti mana kita bincangkan semalam. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, juga Allah Subhanahu Wa Taala memuliakan lebah dan dilarang untuk membunuhnya. Demikian juga orang mukmin, ruh ataupun nyawa seorang beriman, tuan-puan, sangat berharga di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Dan tuan-puan dikasihi sekalian, ada berapa saya kongsi dengan tuan-puan semalam? Siapa ingat ada berapa saya kongsikan? Ada 7 ke ada 8? Boleh tulis tuan-puan yang ke sana berapa poin saya share dengan tuan-puan semalam. Saya hari ini kalau tak ada halang, saya cuba untuk membincangkan lebih cepat sikit supaya kita dapat cover banyak. Siapa tahu, siapa ada buat nota semalam berapa perkara keistimewaan lebah? Ada 7 ya Kak Asmah. Okey, baik. Maknanya saya akan membincangkan yang ke-8. Baik. Terima kasih. Tuan-puan dikasihi sekalian, di antara poin yang ke-8 yang boleh kita ambil adalah, iaitu lebah ini hanya mengambil sesuai dengan keperluan dia saja. Ini. Dia mengambil sesuatu dari tempat, dari bunga, dari kebun yang dia datangi tersebut. Kalau dia ambil air yang dia pergi tersebut, dia ambil hanya sesuai dengan keperluan dia saja. Ini di antara keistimewaan lebah. Maka Syekh Abu Talib Al-Makki mengatakan bahwasanya mukmin yang produktif ini dalam perkara yang berkaitan dunia, dia ambil yang dia perlukan saja. Ternyata ada khilaf, ada 6, ada 7. Saya rasa 7. Saya ingat Kak Asma Omar cuba try, saya rasa ada yang missing daripada yang sampaikan tersebut. Ada 7 saya ingat saya. Memang ada 7. Saya suka berhenti pada yang ganjil, pada nombor ganjil. Saya rasa seperti itu juga. So yang ke-8 tuan-puan dan puan, iaitu mengambil sesuatu sesuai dengan keperluan saja. Oleh itu,
Dalam bab apa yang sesuai keperluan ni? Dalam bab dunia. Dalam bab dunia dia ambil. Makan dia ambil yang dia perlukan. Dia tak berlebih. Tidur sesuai dengan keperluan saja. Yang mana kalau sekiranya 5 jam dia rasa dah lega, dah rasa dapat selesa, kan? Maka cukup 5 jam. Orang kata tidur kena 8 jam juga. Sebenarnya tak seperti itu. Dan buktinya tuan-puan dan kasihan, Rasulullah dan sahabat-sahabat dahulu dapat sihat, dapat fit, walaupun mereka pada waktu itu tidur sekedarnya saja. Bahkan Allah sebutkan dalam Al-Quran tentang sifat orang-orang yang bertakwa adalah wa kanu qalilan minal laili ma yahja'un. Mereka itu sedikit sekali tidur. Dalam surah As-Sajdah disebutkan tatajafa junubuhum 'anil madaji'i. Mereka jarang meletakkan badan mereka di atas katil, di atas tilam untuk tidur. Mereka lebih banyak beribadahnya. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, tidur secukupnya, makan secukupnya, dan demikian juga tuan-puan, dia berolahraga ataupun exercise, dia pun exercise secukupnya saja. Bab yang berkaitan dengan dunia secukupnya saja. Ketika dia berjumpa dengan kawan, tuan-puan menyembang, dia pergi. Dia menyembang juga. Tapi secukupnya saja. Secukup apa dia tu? Fungsi daripada kita berjumpa orang apa dia? Untuk silaturahim. Untuk silaturahim, maka kita beramah mesra dengannya. Rasa sudah terubati rindu kita itu, dan juga kita dapat menunaikan apa yang dinamakan silaturahim itu. Terasa orang itu dapat berhubung dengan kita, maka itu sudah cukup. Kadang-kadang ramai orang dah terlajak, kan? Terlajak bagaimana? Awalnya memang nak silaturahim, lepas tu mengumpat mencela, kan? Ini tak betul. Jadi orang beriman adalah, yang hakiki tadi adalah mengambil daripada dunia ini secukup dia saja. Seperti mana sekarang tuan-puan kita dimudahkan dengan teknologi, yang kita boleh ada Facebook, ada Instagram, media sosial yang lainnya, yang secara asasnya membantu kita, memudahkan. Salah satunya lah sekarang ni lah, kita mudah untuk menuntut ilmu, mudah untuk dapatkan maklumat, tetapi terlalu sangat dalam sibuk dengan Facebook, dengan media sosial ini, boleh merosak kita juga. Media sosial dan semua ini hanyalah alat untuk kita memberi manfaat ataupun mendapatkan manfaat. So, saudara fillah yang dikasihi sekalian, poin yang ke-8 ini adalah, iaitu mukmin akan mengambil daripada dunia ini sekedar yang diperlukan saja. Semakin dia pandai mengurus keperluan dia tersebut, membatasi apa yang dia perlu tersebut, itu semakin baik. Dia semakin banyak memberi manfaat nanti. Tapi kalau dia tak mampu untuk menguruskan keperluannya terhadap dunia ini dan sentiasa berlebih, pasti akan mengganggu hubungannya dengan Allah, hubungannya dengan keluarga, hubungannya dengan macam-macam yang lain, yang sebenarnya yang lain itu mempunyai hak juga, mempunyai bahagian juga. Maka jangan lupa untuk memberikan bahagian orang-orang yang memerlukan di sekeliling kita. Maka ada disebutkan dalam sebuah riwayat, tuan-puan, Nabi Daud alaihissalam membahagi masanya kepada 4 bahagian. Rasulullah ada menyebutkan bahawasanya kalau kamu nak belajar orang belajar dan melihat solat yang terbaik adalah solat malam yang terbaiklah, tirulah solat malam Nabi Daud, dia kata. Kalau kamu ingin meniru puasa yang terbaik, puasa siapa juga, dia kata Rasulullah SAW? Puasa Nabi Daud juga. Dan Rasulullah pernah menyebutkan di antara orang yang bagus kita tiru untuk memanage masa, time management, itu adalah Nabi Daud alaihissalam. Ditemukan bahawasanya Nabi Daud
memberi masanya kepada 4. Dan kita tahu tuan-puan, Nabi Daud dia bukanlah orang biasa-biasa. Dia adalah seorang raja yang sibuk mengatur kerajaannya. Bahkan dia juga adalah seorang qadi, hakim yang orang